Kasi pusapono pori mana. Kasi Temang na sabo nin logi paniro. Amang nang buang sanya dah. Ate nang buang sabo ma padindo hal saringke. Nang tam no wan soki tinam ke phasin nang manin disorai ne se exam tongon Exam sabla sa. tongan seranya. Hangke nang bake mal tu gular tu nang barang sa. Ang do kri bule ang to. Nini logi je mang tong to ang bekti se khlai bele. Sai maya. Hangke nang bobe bor mal Maya sa. ganang saji manong takon dokha khajong bokoro punsa tabudi haini khorang soja. Nang borok bai nang borok bai bor malai. Bokoro tabudi haini tabudi ne sato. Nang sini nang bake borok bai dol ka sini saimani kai phekesa. Ang dol kaisa kusu sai maya. Hangke bini logi je mane khunai tong nang bake bobe bisas kai kai phese. Ang sami ata mani tongan hune. Nang saimiya Bayan tamu. nang kubun saimiya nang bo party ni borok sala. Ang ting no ai ting thai kun. Nang tam ni bage asik philong khri onek torsar. Ang phila asik dong khali. Bajita sare tabu puro nai nang ni takar la nang bekti onek torsar khajak. Khana nong ni takar jala nang bekti torsar khayo nang bekti si flexi ro ang kam ke detail ji mano. Buda buji khana nini ekdom kapal ka hamse nang tini jabe phungja phungni thapra jakha asuk nang ka kapal ka ham. Shika nang tam bahasa